Excluida la deuda pública, más del 63% de los presupuestos generales del Estado irá a parar en 2013 a sufragar los gastos sociales. Esta es la muestra más elocuente de cómo el estado de bienestar que tanto admiramos se fundamenta en la solidaridad de todos los españoles a la hora de contribuir con nuestros impuestos. Unos impuestos que abarcan todo el amplio campo de servicios y facilidades que el Estado pone a disposición de los españoles en pie de igualdad, de unas fuerzas de seguridad admiradas en todo el mundo a nuestras modernas infraestructuras. El Gobierno ha puesto en marcha una ley antifraude fiscal que, junto a las nuevas herramientas legales recogidas en el Código Penal, es con toda probabilidad la reforma legal contra el fraude más ambiciosa de nuestra democracia. Los esfuerzos contra el fraude fiscal tienen su fruto. Sin ir más lejos, con la aplicación del Plan del Control Tributario de este año, la Agencia Tributaria ha ingresado casi 8.500 millones de euros entre enero y septiembre en la lucha contra el fraude, casi un billón y medio de las antiguas pesetas. Este Gobierno tiene la obligación, porque es una obligación, de hacer del fraude fiscal una práctica en desuso, porque es de justicia y porque este camino nos acerca a nuestro objetivo, que no es otro que crecer y crear empleo. Como he dicho, es nuestra responsabilidad cuidar de cada euro, administrarlo con inteligencia y con el respeto que merece el sacrificio que esta riqueza cuesta generar. Este Gobierno tiene muy claro su mandato y no dudaremos en hacer todo lo que esté en nuestra mano para cumplir con ese compromiso. Muchísimas gracias.